Hali ŋun ʒi m-mi doo bee m-be doo yili, haraamu n-nyɛ li, mutlaqil haram, ni o mali dagɔrili. Mutlaqil haram. Amaa diini puuni nir yi bi laɣi paɣa, o ku tooi kpuɣi o. A yi chaŋ fikihi litaafi nim zaa, hali Alkur'aani aaya shɛŋa din tabisi marriage, paɣa laɣibu din beni. Dɔ a chaŋ a nya ka luɣ shɛli baabul khitba kha ŋɔ kɛsira n-yɛn nyɛ li. Di yi ti leei dɔmma khutuba di saha mi lee lɔbu m-pa bala. Di saha din do tiŋ ŋɔ khitba a yɛn kpuɣi li mi zali a mi lee ka a kpuɣi zali maa. Ka Alkur'aan yɛli ti Suratul Maida puuni ni ti di gbubi paɣaba maa mamli. Wala mutakhidhi al-akhdan, ka a chaŋ ti laɣi paɣa.